sobanano ikko ami basoni guribong. Te se sobanano ami Nunsuri Village Council-or toppettun amar MNF party-r block-or Vice President Dangu Notturanjanore ei sobabor sobanano ijebe ami nijukto gorilong. Tumi bekkune hamakkai huji ole ba huji mone goji lole bekkune aro bali ekko dibo. Te bekkune huji mone Dangu Notturanjanore chairman ijebe iyot nijukto gora olo. Mui asa gorim te sei chairman-an gojilo. Se loge samil thebo amar block president. Te ikkine ni, thik age, ado tali ekkena bondo goro. Te mui hoi puronar loge, ikkine, iye, duri thak. Ekkan duri thak. Mui hoi puronar loge, bekkune ado tali loi, ami tare huji mone MNF party guribongi age. Accha, jai hok, 35 West Tuipui constituency, amar Nunsuri bugot, Nunsuri 1, Nunsuri 2 unit-ot Dangubi Prabha Chakma, te ecchettun duri ei MNF party-t te ham guribatte ar amare sohojogita dibatte, te se poredi amar 35 West Tuipui constituency MLA candidate obatte ecche te Nunsuri 1-or unit 2-bo under-e enrollment gurilo, te tar pore ami tare bekkune huji, ei iyot jidukko tubeye ar Mizoramot jidukko MNF agon, siguneyo tara jani pariba. Te bekkuno pokko oinei ecche tare prottom barot unit-ot enrollment gurilo, tare huji mone ecche ami MNF-ot borelong. Te ekkene flag kan gojei dedi, ekke indi ekka ebo. Accha, jai hok, iyen olode main hatiyar amar, iyen loi ami amar sinno, MNF party-r main sinno, ei flag-kan, ei flag-kan, ecchettun duri te bebohar guribo, aro guri pari. Jao, ja ja, boji paribo ebar. Ami bari ecche Dangubi Prabha Chakmare ami ecche MNF party enroll guridu, senotte ami bari huji. Jai ekkene ami aro tali no dhoribo. Jai hok, meeting-o aro gorom. Te siyot amar block president-e 35 West Tuipui West Block President Puminga te iyot borebatte tare hojoli guribo. Ole, te ekkan Nunsuri 2 atanga lom lutura, rongkal zong zong ka chu avaiin rongkal thei lo a. Aadhaar card nen, ID nen, verify takin kan unit ah an lo enroll tawh a. Chu vawiin ah hian Pi Prabha rualin lawm lut. Aro ei amar ei program anot ami tara dollo gorelong. Sutte elo make umile mui ekkena poron jabora oye, te Dangu Biju Mohono loge tar songi somajje olak, total bekkune olode 22 jon, tara 22 jon somajje. Senotte ecche